Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái Uki Mong, ARM TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 5 tarík, 4 mac, 2025. Uggwá bái Malaysiattún Baluhali Camp 9 or modé uggwá maiyafuaré Malaysiattú tái net agagura social media modé ottisar goijjé dé inor babote hoiyúm. Ar yar babote Bormar modé ARSA r dormiyanot, Mog bair dormiyanor modé maramari solodde inor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar yar babote Bangladecót toitta Ingila Rohingyare modot gorí zadde inor babote onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm buli acá gorír. Foilla sátor modé añárar uggwá bái onorá sóbir modé dekóddiya, ei bái ibáye uggwá Baluhali Camp 9 or uggwá maincór zerfore ar zasé íbar nam mane uggwá maiyafuaré ítar góror muribbi uwá nuwás sóti giyé dé eçé Ingila rol lombor modé foijjé dé eçé bútore uggwá manúic íbar modé video call maijjé, yar baade maiyafua uwáye dóijje, video call or modé maiyafua uwáre screenshot goríyore social media modé agagura Ingila duñradde yíanolla buli ítar family r bútottún becá bicí ocánti gorér, becá bicí ferecani óiye. Añí bái ibár nombor uggwá diyúm, onorá ze zeddúr fare eddúr bái uwáre buzáiyore zeçé zeçé saijjé eçé zeçé ar Ingila neçottú lamai félaibolla buliyore taró family ttún añárar hañsé request goijjé dé yíano zana giyé. Ar Ingila onorá nosiní nosai suti, ar Ingila zodi onorá social media modé onoráttu yó bái boinain asé, ar Ingila ar uggwá foriyar ziín niki bái boinain asé, inor uore zodi social media modé don mani Ingila Yuhudi ókkol, bedini ókkolor hañsé Ingila zaga ba zaga foóñsar goijjé onorá dekór. Toi añárar bái ibáye zasé ar maiyafua uwáre ehón góror modé becá bicí zai zulúm goittó sár, tará family ttú tui ítarló hotá ekká hoiyós buli hoiyóre, Ingilalla buli ehón tará górgan zasé becá bicí báñdar goi hoódde Ingila goi añáráre Baluhali Camp 9 ottú uggwá maincé añárar hañsé report goijjé, ar añáráre Ingila report diyé diyé ar uggwá bái añárar uggwá Amerikanor torfóttún uggwá báiye añáráre sual goijjé hísafe añí onoráre zanai dir. Añí bái ibár nombor diyúm, ar zibá niki maiyafua uggwálla hotá hoiyé, maiyafua íbar nombor onoráre añí dhaháttu screenshot goríyore lekíyore diyúm, onorá Ingila zasai goríyore ar Ingila ítarattú ki óiye dé ki no óiye dé onorá fua ibár ekkána goríyore buzái suzáiyore ar ítare zingila onoráttu nosiyot gorá forer, Ingila goríba buli añárar torfóttún acá gorá zar. Muúmikká Ingila ham Rohingya maiyafuaindóre Ingila social media modé nodibálla buliyore zibáye hosúri goijjé íbaye sáza fai zaibói. Ar zibáye hosúri nógoré dói tákile ar íbar honó hokkán hátá hosúri nofai zodi social media modé zodi uggwá Rohingya báiye uggwá Rohingya maiyafua uwáre social media modé beforodar sáte zodi oinno, beforodar sáte zodi soladde ói tákile ar duniyar modé manúic ókkol furi nózagói. Étolla hoóidde báiyain añárar maa boinain izzoitta kom. Onorá ze zeddúr faro eddúr onorá aró maná gorí batuk. Aró zodi onorá saái sutiyóre zodi Ingila becá bicí social media modé gúrodde ói tákile añára Rohingyalla ekkán bodda bonnam óibo de yíanolla buli onoráre añárar torfóttún maná gorá zar. Muúmikká Ingila ham nogoríba buli añárar torfóttún acá gorá zar. Ar Malaysia ibá táke dé Pinakor modé, ar onorá Pinakor modé Rohingya bái boinain asó, onorá añárar video biri sóo de yíanolla becá bicí cúkuriya. Ar añárar hóbor saitó mone hoilé añárar ARMP TV News zibá asé ibáre subscribe goríba, ar Facebook page ore yó follow goríba, ar like comment goríba buli añárar torfóttún acá gorá zar. Ar yar babote ziín niki Arkanor modé Mog bagi military dormiyan, ar ziín niki ARSA dormiyanor modé Mondu uttore doini ar Ingila Busidong larái agagura soler. Hás gorí añárar Rohingya mujahid báiyaindólla hámic kom dua goró, becá bicí larái soler. Ar Ingila becá bicí añárar uggwá báiyoré Mog bagiye Ingila becá bicí cóhid goijjé, Timpur maijjé. Añárar bái íbaye zasé gúm gil dé eçé, Ingila gúm fatilla hoói nofaré, kintu ar hodún báiyoré tará faára sói accíl, ar hodúnoré dhaki di zadde eçé, Ingila Mog bagi hañsé foronor zoriya bái íbaré Timpur maijjé. Ar íbar family r torfóttún añáráre becá bicí naras nuóito hoiyé, ar íbar family becá bicí Arkanor zobinor modé cóhid óiye de yíanolla buli íbar family ttú becá bicí kúci zahér goijjé. Ar íbar zedún niki íbar family óite ar íbar bou fuaindóre óite, onorá bidecór modé ar nize baze Arkanot aái larái gorí nofarór, ar onorá zettára mujahid ókkole ham goré tarár family ókkolóre onorá kessú sáaijjo moto goríba buli taró family ttu acá goijjé. Ar bái ibá ibár sóbiye onora dekór, añí bái ibár sóbiye muúntu aní diyé. Tóile bái ibáye zasé íngila beca beci ódode, yar age uggúa larái óiye de íbar modé Mog bagi tin zon maijjé de íba, íte maijjé de, hás gorí beca beci bái ólla dua goró, fañs ottó nomásor modé, ar íngila íbar hoboror modé Allaye tallaye zasé íngila beca beci borhot de fán, ar íba zasé jonnotor lastar modé fór kúli de fán, muúmikká añárar bái aindóllai muúmikká dua goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar íngila beca beci aziya larái óiye de éçe bútore Mog bagi 202 zon foijjonto uttor udda doine mora, ar íngila kissú Mog bagir gari guri, ar íngila ziyán niki Teknafor Cáfoddiya hoó de, Cáfoddiyar ziyán niki uggúa dhiya asé de íbar modé, zúrar modé gari loi aníyore fálai der hoó de íngila yó dahá giyé, ar íngila beca beci Cáfoddiyar modé beca beci geçor modé beca beci Mog báca ókkol aiccé hoó de beca beci íngila uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé, añárar bái en kamiyabot asé, añárar bái endóllai dua goró, hámicka muúmikká añárar bái en kamiyabot zai fare fán. Ar íngila añárar bái endóllai hon zong beca beci soler, ó bái tuáñra beca beci sai no táikko, hás gorí ze zeddúr fare eddúr Arkanot góli óre ARSAr fóti sáñt diba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Muúmikká nizor hók loi, nizor rait loi, ziín niki íngila cóntaras ókkol, terrorist Mog ókkol, oinno oinno decóttun ziín aiccé, iínore ARSAye íngila Arkanor bútottun sáf goríbolla buli óre beca beci mujahidor torfóttun kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar íngila ARSAr torfóttun muúmikká zetodin íngila ARSA loi óre ziín niki Ruáingar hók di no za, Ruáingar zetodin foijjonto right citizenship, zetodin bairor Mog zetodin neli no zagói, etodin foijjonto ARSAr torfóttun larái gorát tákibo de hoiyé de yíano zana giyé. Ar íngila Islam Mahasi ar yare ziín niki ARSAr báiyain beggún ettefak óiyore Arkanor bútore góli óre añárar torfóttun ham goríba buli acá gorír. Ar muúmikká zeddúr fare eddúr, onora ze zeddúr fare eddúr Arkanor bútore góli óre Mog bagi loi óre íngila ek báiyor ek bái héngkar no gorí, ar báiyor bái insa no gorí óre, ar muúmikká ham gorí óre Arkanor bútore nizor azadillai, nizor decóllai, nizor decór monot tuillé fet fure hána niyaiyé sugor faní, íngila asór azan dilé bilor mazé zai siyar loi boiyóre batas háita de monot nái. Onora ótolla hoóidde báiyain beca beci dua goró. Bangladecór Arifur Rahman hoó de íbaye Ruáingar babute ar íngila ítara uggúa diskas goijjé de uggúa dhoóñr uggúa Indonesiar embasi Bangladecór mazé asé de íba loiyóre íngila Ruáingar babute mocuwara goijjé. Ar ítarare 1,80,000 foijjonto beca beci íngila hongila torika loiyóre íngila Dháttu Yunus íngila zibá niki Bormar hókumot Min Aung Hlaing loiyóre razi robbot óiye de. Ar íngila Bormar mazé 1,80,000 foijjonto ar manúic ókkol repatriation goríbolla buliyóre hon torika loiyóre program íba loi zaibou. Ar hon torika loiyóre manúic ínore hár átor modé foóñsaibou de, ki UNHCR fúañti táibou, ki R2P táibou, ki Borma hókumot táibou de, ar hon 1,80,000 hongila ítara loi zadde, ki citizenship dedde, ki nainganta dedde, naki thairenta dedde, ki naki Borma Muslim der, ki Bangali Muslim dedde, yíano zasé aijjó fura saf gorí hoi no fare. Yíanolla buli kessú manúic beca beci ferecanir modé así giyé. Ótolla hoóidde báiyain beca beci dua goró, Dháttu Yunus Ruáingar babute bála bála ham ókkol, bála bála fottí decór modé zai zaiyóre Ruáingar mosola yíanore hál goríbolla buliyóre joldittú joldi íbar torfóttun ar íbar hókumotor torfóttun beca beci kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar íngila zibá niki toi Prime Minister Dháttu Yunus asé, añárálla Ruáingar hókolla mati zadde yíanolla buli beca beci íbar femililla óiti ar íbar hókumotolla, íbar zonogonolla, fablikolla, Bangladecór báiyaindóre ar íngila beca beci íngila dua goríba. Añárar Ruáinga musolman maa boinain, onora dua goró, añárar báiyaindóre, añárálla buliyóre Bangladecór hókumot edde fablike mori zargói, yíanolla buli añárar torfóttu onoráre rikuwes gorá zar. Ar muúmikká íngila zibá niki íngila Kanadar modé íngila zibá Dháttu Yunus asé, íbar torfóttu muúmikká visit goríbar asé. Íbar modé Kanadar Prime Minister loiyóre Ruáingar mosoláre zedún íngila Ruáinga wafes ói fare foijjonto Kanadar Prime Minister torfóttu modot gorí zaibou.